lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Tinebgit-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. Tinebgit-nneɣ d Salima Yeḥyawi. Azul fell-am a Salima. Azul a Tamaziɣt, mreḥba yes-m ar dagi ɣur-i. Tanemmirt ɣef tinnubga-agi a Salima, tanemmirt daɣen imi tqebleḍ leɛraḍa-nni-inu ass-agi nerza-d ɣer yadra d taxeddamt neɣ tettɣimiḍ deg uxxam neɣ? Nɛam, d taxeddamt. D taxeddamt. D taxeddamt anida, di tɣiwant neɣ? Xeddmeɣ di la mairie. La mairie, état civil. Di tɣiwant. Acu i tzemreḍ akka ad ɣ-d-teḥkuḍ ɣef Salima Yeḥyawi deg kra kan n wawalen? Acu ara m-d-ḥkuɣ? Nniɣ-am-d tura meqqar nekkini, j'ai combattu pour avoir un diplôme. Xedmeɣ di lḥaǧa ḥemmleɣ akkagi, mliḥ mliḥ. Ur umineɣ ara ad awḍeɣ ɣer annect-agi, enfin wwḍeɣ. Aql-i d taxeddamt tura, xeddmeɣ deg wayen ḥemmleɣ, deg wayen bɣiɣ. Ttɛawaneɣ iman-iw s wayen akk i ilaq. Nekk ur ttamneɣ ara belli lɛebd ur yezmir ara, lɛebd yezmer i kullec. Ama d tameṭṭut, ama d argaz. Ama d tameṭṭut, ulac lferq gar tmeṭṭut d urgaz. Tameṭṭut ixedmen, ad s-teqqar, yif-iyi urgaz, teskaddeb. Argaz d tmeṭṭut kif kif. Même argaz yesɛa azal-is. Yesɛa azal-is. Tameṭṭut daɣen di la société-agi-nneɣ n tmaziɣt, imaziɣen, tameṭṭut taqbaylit en général. Mačči d tameṭṭut kan ay ixedmen lḥirfa, d tameṭṭut kan ara iniwlen, d tameṭṭut kan ara ifetlen. Leftil iban tiqbayliyin d timezwura yakk ɣur-s, ssnent, ḥercent, surtout tiwaqqurin. Tameṭṭut ilaq ad txemmem, ad texdem amḍiq-is akken i yexdem urgaz. Di tmetti, deg la société. Deg la société. Ixeddem d akunṭabl, ad texdem d takunṭablt. Ixeddem d informaticien, ad texdem une informaticienne. Il va combattre quand même. Ad tessebgen i yiman-is. Ad tessebgen iman-is. Mačči zeɛma ad tettmuqul kan d tameṭṭut i tetteddaray zeffir d lekdeb. Ur sɛiḍ sani ad tissiweḍ wannect-nni. Ur ddari d ṣṣeḥ, ma yella teddiḍ ɣer yiman-im. Par contre, kif ay argaz a tameṭṭut di kullec. Ilaq, wiyaḍ ttḥeqqaren tilawin, akka, akka. Mais non, ur smuzguteɣ ara i wannect-nni. Nekkini mi bɣiɣ lḥaǧa, ad t-awḍeɣ s leqraya-iw, s l'intelligence, s wayen yellan deg lmexx-iw, yernu imeḥḥu ara. D timal yettat. D wannect-agi ttamneɣ s ccɣel am akken sɛiɣ un pouvoir. Ayen yellan deg uqerruy-iw d timal d winna, s win i fi ttekleɣ. Ur ttekleɣ ara yiwen ixdem pisṭul da neɣ ixdem pisṭul da neɣ, nekkini iwiɣ-d iman-iw s wayen sɛiɣ da. Lḥemdullah. Ttamaleɣ ad issineɣ akter. Neqqar akkenni, lmaɛrifa, ccɣel, aḍebsi n tmussni, ur mecṭuḥ ara, meqqar. Salima, gar wasmi tettɣimiḍ deg uxxam d wasmi txeddmeḍ akka yadra kif kif, neɣ tufiḍ iman-im yemgarad ciṭuḥ? Yemgarad aṭas. D'ailleurs, nekk ɣur-i l'avenir n lɛebd akk d axeddim-is. Akken yebɣu yili yesɛa, akken yebɣu yili yeɛmer, neɣ ad d-tiniḍ yesɛa idrimen, neɣ ad tafeḍ am nekk xeddmeɣ labas biyya, ma deg ttmuqul ara ssuma, acḥal i yettaɣ, neɣ le fait ad truḥeḍ, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad truḥeḍ s axeddim-ik, ad txedmeḍ, ad txedmeḍ les collègues-ik, ad txedmeḍ axeddim-nni réussi, ad d-taseḍ s axxam tertaḥeḍ, akken tebɣuḍ, akken tebɣuḍ taɣeḍ, neɣ akken tebɣuḍ, ad s-tiniḍ daɣen azekka-nni daɣen ad ruḥeɣ, d axeddim-iw, ilaq akka, sɛiɣ une occupation, sɛiɣ un avenir, voilà. Réussir, meɛna ttedduɣ ad xedmeɣ lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa iban, lḥaǧa n uxeddim-im iban iṣleḥ-ikem kemm, iṣleḥ akk tametti, la société en général, iṣleḥ ddula, iṣleḥ toujours amḍiq-im yella. Ma yella deg uxxam kan, am d-iniɣ kan d ṣṣeḥ, cwiya kan, ifta, yečč seksu, tɛiwdeḍ-as aɣrum, tɛiwdeḍ-as, d winna kan i yesɛa mliḥ. La routine tneqq. La routine, voilà. Tneqq, yettma ilaq ad tceɣleḍ iman-ik s lḥaǧa akka. Surtout axeddim, yettma surtout ma txeddmeḍ deg wayen i tebɣiḍ. I tebɣiḍ, i tḥemmleḍ. Nekkini tura kan tura nekkini, l'état civil-agi d ayen i bɣiɣ, d ayen i ssarameɣ acḥal ayagi. Asmi i xeddmeɣ deg-s, ḥemmleɣ-t mliḥ, ccɣel ur ɛegguɣ, ur ḥeffuɣ, ur s-qqareɣ huf, ur cliɛeɣ ma yella wi d-yennan, deg-s i ẓriɣ akk tismin gar les collègues, tikwal llan les collègues ad tezgiḍ ad txedmeḍ deg-sen gar-asen. Ur ẓriɣ amek. Nekk d'ailleurs tura, les collègues-inu ḥemmleɣ-ten akk, xeddmeɣ yid-sen bien, msefhameɣ akk yid-sen. Yelha. Tanemmirt, Salima, ahat ad nuɣal akka ciṭuḥ ar deffir. Sliɣ yakan d akken tḥemmleḍ ccna, tḥemmleḍ Malika Dumran, tettcabiḍ-as akka. D acu ara d-tiniḍ ɣef ccɣel-agi? Ça a été une époque mecṭuḥeɣ mliḥ imaren. Ma d-iniɣ d ṣṣeḥ, ɣennaɣ-d kullec mecṭuḥeɣ. L'école primaire. D ṣṣeḥ, ɣennaɣ-d taɣect n Malika Dumran, balak zmireɣ ad d-iniɣ, yeɛni, lukan kemmleɣ di lfen, balak aql-i réussiɣ. Ay asaru? Ay asaru, mačči s taɣect-nni. Ad ɣ-d-tawiḍ ihi a Salima tizlit-agi? Taɣect n Malika Dumran, tettɣenni-tt, imar-nni tɣenna-tt di lweqt n yimar-nni, d'ailleurs lukan ur tt-id-ɣenna ara nekk ur tt-ḥeffḍeɣ ara. Tis snat nekkini, mačči d lecwa-iw neɣ imar-nni d ccix n l'animation n l'école primaire, monsieur, t-idker Rebbi s lxir, Qasi Welɛid, Ccix Welɛid, neqqar-as Ccix Welɛid, d ccix lɛali, d ccix iḥercen, d ccix ixeddmen akk les mouvements, en même temps ttaggaden cwiṭ warrac d abeɛɛan, cwiṭ, mačči d abeɛɛan. Meqdur, meqdur, yesɛa awal-is. Yesɛa lhiba. Nekkini i d-ɣenniɣ, nniɣ-as nekkini, ur ẓriɣ akk amek ara m-d-iniɣ ad d-ɣenniɣ. Amek akka, yenna-k ad d-ɣenniɣ, taqcict, ruḥ ar dagi isem-im, nniɣ-as, yenna-k kemmini xtareɣ-am taɣect Malika Dumran, yenna-k tettmeccabiḍ cwiṭ ɣur-s deg ṣṣifa. Ma d ṣṣeḥ. Alors, am nekk am teqcicin, am nekk ugadeɣ ccix, ḥefḍeɣ, nnaɣ-d, asmi d-ɣennaɣ, wa yeqqar-as tettɣenna-t baba-s, wa yeqqar-as, nekk la ɣennaɣ-d gar warrac u xlaṣ. D taɣect, bac kan ad iliɣ réussi, comme akken i réussiɣ di les études-iw, ad réussiɣ ula di l'anecita-nni. Ad ɣ-d-tawiḍ tura tizlit-agi? Qqar-as: "Ata lɛid a Lḥusin, ul yeḥzen meskin, ala ur t-id-yemɣafar. Mi tella tegmat di sin, ara s-tt-yissin, deg uzniq yekker uɣebbar. Ma d nekk ul-iw d uḥzin, d igellil meskin, aql-i am uzrem di lɣar." Ad s-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yam. Presque. Salima, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt, ass-agi atan ay tcebḥeḍ s tqendurt n Leqbayel akk d tfunart-agi neɣ d tmeḥremt, d tasekkurt, Allah ibarek. D acu-t wawal-im n taggara, a Salima? Taggara, ad sellmeɣ akk ɣef wigad i yi-ssnen, ɣef wigad i yi-iɛawnen. Ad sellmeɣ akk ɣef imawlan-iw, ad sellmeɣ ɣef xwali, ɣef leḥbab-iw, ɣef arraw-iw, tarraw-iw. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥit, ncallah ad yili wayen lɛali ar zdat. Tura d aya kan i yellan, d ayen i d-nessewjed pour l'instant. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ ar dagi ɣur-i, mi txedmeḍ azal, mi yexdem Rebbi azal, ncallah. Ncallah ssarameɣ la réussite pour akk lɛibad yettnaḍaḥen ɣef tmaziɣt, ɣef kullec, ɣef ddunit-nsen, lɛebd ur ilaq ara ad yayes. Nekk lɛebd ara yaysen, ur t-ḥemmleɣ ara. Lɛebd ilaq ad yili toujours courageux. Akken tebɣu tili ddunit, ad s-tekkeḍ akken nniḍen. Bac ad d-tawiḍ iman-ik a lɛebd, di kullec, de tous les domaines. Tanemmirt a Salima, ini-as Lwennas Meɛtub, d lwajeb asirem ad yili deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛd iteqqes, s usirem i nedder, s usirem i nettkemmil, d asirem kan i yellan d amwanes. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Gemmaḍ akken, gemmaḍ akka, neǧǧa-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.